Kemudian yang ketiga yang patut kita buat pada bulan Ramadan ialah amalan yang baik, iaitu bersedekah, melakukan jud. Dan bersedekah tidak mestinya dengan wang ringgit, ya. Sifat al-jud atau kedermawanan itu. Dan Nabi SAW lebih lagi nampak kedermawanannya pada bulan Ramadan. Maksudnya ialah melakukan amalan-amalan yang baik. Jadi tidak mestinya kedermawanan itu hanya dengan wang ringgit, tapi melakukan berbagai amal kebajikan dan amalan-amalan yang baik. Yang keempat, perkara yang patut kita buat pada bulan Ramadan ialah memberi buka puasa kepada orang yang berpuasa di waktu buka puasa, bukan tengah hari. Ingat, bagi makan untuk berbuka puasa kepada orang yang sedang berpuasa. Ini sunnah Nabi yang patut kita hidupkan. Dalam istilah bahasa saya barangkali open house. Mengikut sunnah Nabi, open house itu sepanjang bulan Ramadan kalau nak. Okey, itu sunnah Nabi. Adapun sunnah YB, open house bila? Raya. InsyaAllah. Hendaknya kita ikuti sunnah Nabi. Walaupun kita mampu mungkin sekali ke dua kali mengikut kemampuan. Coba panggil jiran-jiran siapa-siapa yang kita kenal, bagi mereka makan. Sama ada di rumah ataupun kita pergi ke tempat lain umpama. Nak sponsor ke umpamanya. Okey, Rasulullah SAW telah menekankan hal ini dan memberitahukan hasilnya, yaitu berupa ganjaran yang besar dan agung. Baginda menyatakan, barang siapa yang memberi makanan berbuka puasa kepada orang yang sedang berpuasa di waktu buka berpuasa, maka dia akan mendapatkan pahala seperti mana pahala orang yang ia bagi makan tadi, tanpa mengurangi sedikit pun pahala orang yang berpuasa itu. Subhanallah. How great is the reward for Allah. Para sahabat ada mengatakan, ya Rasulullah, tidak semua kami mempunyai kemampuan untuk bagi makan. Rasulullah kata, Allah tetap memberi pahala seperti itu kepada siapa saja di antara kamu yang memberi hanya seteguk air putih. Tengok itu, hanya segelas air putih bagi kepada saudara kita. Subhanallah. Dan ikut sunnah Nabi, kita berbuka puasa dengan tamar dan air putih. Oleh itu pastikan ikut sunnah Nabi. Jangan ikut hawa nafsu. Ada setengah orang tidak pernah berpuasa kecuali pada bulan Ramadan. Bila dia menjelang buka puasa, tengok satu meja jenis air. Air putih, air merah, air hijau, air hitam, air macam-macam air. Itu baru satu meja air saja. Na'udzubillah min dzalik. Nanti meja yang kedua, kuih binti muih. Macam-macam kuih. Ya Allah. Ini ada jenis orang macam ini. Badak berendam pun dia telan. Apalagi lah badak yang lain. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Meja yang lain nanti makanan yang main barangkali, yang perlu lauk pauk. Akhirnya na'udzubillah, dia pun tak larat dah. Nafas pun tidak lagi pakai hidung, tapi pakai telinga. Dia tak larat dah, sudah full tank. Kata Aisyah radhiyallahu anha, atau ada Anas bin Malik sebagai pembantu Rasul, apa katanya? Aku tidak pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat maghrib sebelum dia berbuka puasa. Dan bila buka puasa, Nabi hanya dengan sebutir kurma dan seteguk air putih. Tanya kepada para saintis hari ini, mesti ada manfaatnya. Kerana kita sedang kosong kan. Okay, dengan glukos itu kan manisan kurma, bagi energi dan air. Coba kalau kita terus full tank, maka akhirnya menyandar nak solat pun. Betul? Bila nak tarawih pun apalah, tuan imam ni panjang sangat ayat. Tengok, mengeluh aja. Bayangkan imam baca Yasin, dia kata astagfirullah, mesti lama. Apalah tuan imam baca surah Yasin panjangnya. Lepas itu imam kata Allahu Akbar, satu ayat aja dia baca. Buat suspend aja kata makmum. Na'udzubillah min dzalik. Baik, awas hati-hati dalam beribadah, ikuti sunnah nabawiyah. Mengikut sunnah Nabi pahalanya juga besar. Mengikut sunnah Nabi ini. Jadi coba letakkan di minda kita, we are going to follow the sunnah Rasul. Antara lain tadi berbuka dengan kurma dan air. Demi mengikut sunnah Nabi itu pahalanya besar. Okey, mengikut sunnah Nabi lah begitu. Belum lagi kita berbuka puasa ada manfaat secara kesehatan apa. Jadi sekali lagi itu, memberi buka puasa kepada orang lain. Coba kita usahakan ya, menurut kemampuan kita masing-masing ya, tentu saja.
Cuman masalahnya di masyarakat kita kalau buka puasa itu di grand makanannya. Minta maaf ya, tren buka puasa di hotel-hotelnya berbintang. Ada apa? Tadi sudah disebut Ramadan bulan ibadah, bukan bulan juadah. Ini kita mementingkan juadah. Barangkali ada orang-orang tertentu, keluarga tertentu sudah punya senarai menu. Puasa hari pertama kopi O, hari pap misalnya lah. Hari kedua kopi without pap, macam-macam. Oh, macam-macam lah. Hari ketiga, oh menu tu dah ada dah. Dan belanja naik, kan? Perbelanjaan bulan Ramadan ni double. Aku tak mau, dia kita mau tahu minyak naik tak naik, aku tak tahu. Pokoknya Ramadan mesti double. Tengok tu kan. Na'udzubillah min dzalik. Sebenarnya Ramadan mendidik kita untuk mengurangi makanan, meningkatkan ibadah, mengurangkan juadah. Dan selalu kita jangan jauh dari sejadah. Okey. Dan terus beribadah kepada Allah Subhanahu